Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, et ass selbstverständlech, datt och mir als adr verlaangen, datt déi 4 Punkten, déi 4 Projete vum Ordre du jour vun dëser Woch geholl ginn ass. Den Här Berger huet elo grad gesot, en huet 14, 16 Joer zréckgekuckt. Ech kann Iech soen, Här President, ech si elo 27 Joer heibannen an der Chamber an ech hunn an de 27 Joer scho ganz villes erlieft. Awer wat dës Woch geschitt ass, dat hunn ech nach net erlieft. Et war all Kéiers, et war all Kéiers, datt mer zum Schluss vun enger Legislaturperiod wussten, datt eng Rei vu Projete gi sinn, déi hu musse méi séier duerchgoen, wa se virum 31. Dezember musse gestëmmt ginn. An och dës Kéier hunn all Parteien an der Presidentekonferenz gesot, si wieren och dës Kéier dermat d'accord, datt mer giffen an enger Rei vu Projete giffen higoen an datt mer déi Prozedur giffen applizéieren an dermat d'accord wieren, datt et méi séier giff goen. Dat ass vun alle Parteien an der Presidentekommissioun sou akzeptéiert ginn. Mee wat ass geschitt? Wat ass geschitt? Hei sinn awer elo Projete, wou bemol, ech géif soen, enger Nacht und Nebel-Aktioun virgestallt si ginn, no 12 Auer an der Finanzkommissioun, nodeem datt mer annerhallef Stonn d'Zentralbank zu hirem Avis vum Budget héieren hunn, ass dann no 12 Auer gesot, musse mer nach séier e Projet virstellen, bannent 5 Minutten, an du war et eriwwer. An all déi Froen, déi komm sinn, an all déi Avisen, déi komm sinn, virun allem vum Conseil d'État an esou virun, déi sollten dunn an der Kommissioun, an enger Kommissiounssitzung vu 4 Projeten, de Projet virgestallt, d'Avisë virgestallt, d'Rapporte virgestallt an de Vott an enger Kommissioun gemeet hunn. Do hätt een nach kinnt dermat liewen. Mee wenn dann d'Majoritéit refuséiert, fir mat den Deputéierten ze schwätzen. Wann een Deputéierte seet, Dir stëmmt souwisou dergéint, da brauche mer net mat Iech iwwer Froen ze schwätzen. Dat hunn ech a mengem Liewen nach net matgemeet. Dat hunn ech a mengem Liewen nach net matgemeet, datt eng Majoritéit refuséiert. Da kënne mer och, Här President, direkt de Budget herno stëmmen, da brauche mer och net iwwer deen ze diskutéieren, well an deene 27 Joer, wou ech heibanne sinn, huet nach ni eng Oppositionspartei de Budget gestëmmt. Och déi Gréng net, och d'Sozialisten net, och d'DP net, wéi se an der Oppositioun waren. An awer hu mer diskutéiert. D'Parlament besteet an enger Demokratie doraus, datt mer kontrovers diskutéieren an datt een seng Meenung ka soen, deen anere seng Meenung. Mee eng Majoritéit, déi refuséiert, mat eng der Oppositioun ze schwätzen, déi brauch sech net ze wonneren, wenn dann d'Oppositioun seet, dat dote maache mer net méi mat an da verloosse mer de Kommissiounssitzung a mer hätte gär, datt déi Punkte vum Ordre du jour erofkommen, fir datt eben iwwer déi Froen, déi berechtigterweis gestallt ze ginn, datt d'Majoritéit an d'Regierung dozou muss Fuerf bekennen an an all Punkt an all Fro, déi en Deputéierte stellt, huet e Recht, fir drop geäntwert ze kréien. Dat ass d'Haaptursaach, wat een dëser Majoritéit muss ukloen. Et ass e Putsch, dat do ass e Putsch vis-à-vis vum Parlament. An ech soen Iech nach eppes, Här President, et ass och e Putsch vun der DP vis-à-vis vun hirem Koalitiounspartner, well d'Kollege vun de Sozialisten a vun deene Gringen, Sou roueg wéi se hei kucken, sou roueg, ech wëll elo bal soen, sou domm aus der Wäsch kucken, hu se och, hu se och, ma nee, ech mengen, si waren, si waren, si waren, Här Bodry, Här Bodry, Dir sidd elo grad, elo am Abléck maacht Der grad dee Gesiichtsausdrock, deen ech gemengt hunn. Déi ware genau sou iwwerrascht an der Kommissioun, déi wussten nämlech och näischt, wat an deene Projete géif stoungen. An déi hunn wierklech domm aus der Wäsch gekuckt, wéi se bemol festgestallt hunn, wat an deene Projete giff stoen, datt do déi Verméigend hei d'Steiere reduzéiert ginn. Do hunn eis Sozialiste ganz gelungen aus der Wäsch gekuckt. A well se virgëschter Moien an der Kommissioun d'Wuert net eng Kéier ergraff hunn, well fir dozou Stellung ze huelen, well se genau wussten, datt dat, wat do drasteet, se nëmme kéinte kritesch Froe stellen an datt dat net gutt bei hirem Koalitiounspartner gesi wier, hu se missen de Mond halen an se hunn herno just d'Hand beim Rapport matgehoff. An och haut de Mëtten hu se sech bis elo nach net zum Wuert gemellt. Dat ass d'Realitéit an duerfir hätte mer gären, datt déi Projete solle vum Ordre du jour kommen.